Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladangi Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báin, acá gorí añára onora ze zonnor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli. Er bade yián tukkán Borma zubanor RFA mediar hóbor, eçé to hóbor bout zagar hoiyé Borma mulukor. Añí ziyán añárar Arakanor mutallek, Mog bagi ókkolor mutallek ziyán hotá hoiyé, yián añí onora zara Barmi no buzó, onorare baiththá gorí buzái dibolla, onorar mutallek házir óiyi mor báin. RFA mediattú hoódde hondilla, Arakanor Mongdor uttore Mog bagi e ókkole bolazuri dóri dóri óre de asé Mog bagir fúañti, mani tarar Mog bagir hátiyar dóraibálla buli óre bicí mojbur gorér maincóre, mani dóri dóri óre tarar Mog bagir golar en hoór. Te ítara endilla bábe zor gorér Mongdor uttoror kissú farar nam ó hoiyé, Napur óite, Lapugong óite, eçé bout zagar nam ókkol hoiyé. Onora zara farar nam zano, eçé nam hoiyó de óile buzí faribá hon fara de yián. Te endilla endilla farattú Mongdor uttore de asé Mog bagi ókkole, komzur manúic óite, mane hoicca fuain óite loi komzur biçiyain maiyafuain uddúa. Eçé bútore maiyafuain, cómola maiyafuain asé, ar de asé gura fuain dóredde eçé de asé, boc no fura de endilla gura gura fuain uddúa. Zaré lof faiyé endilla uddiriya. Engori dóri loi zaiyóre Mog bagir tuáñra hátiyar dóro en hoiyóre de asé Mog bagi beca beci tong gorér en hoór. Toi Mongdottu, Mongdore mari hári loiba, hári loibar somot lorai giyé de tu dai óre de asé uikká uikká giyé de. Endilla manúic uddúa bóle, Mog ókkolore dóri dóri, giya tarar Mog bagi golaibálla buli óre Mog bagi ókkole mani dórer, en hoór dóri dóri tara zimmadari Mog bagir hátiyar dóra der en hoór. Te hotá yián hone hoiyé hoilé, óde óde ei Nappurar ne hoçiyar uggúa Moge hoiyé en hoór, tarar Moge hoiyé en hoór. Tóile buzá zadde, ei Mog bagi, itarar, mani hélaf tarar Mog ó asé. Mog bagir hélaf dehá zadde Mog ó asé. Yar age añí hóbor me fúnilam, Mog bagi ókkole hoóde cóor ore kobza goijjé de. 14wán cóor kobza goijjé hoóde, cóor ore kobza gorí hoóde, bola dóri óre maincóttu gunári lor de ítara. Ar thiañ ma thiañ ókkol gunári lor, maincóre zulum gorér, engori bola cóor kobza goijjé de. Moge hoóde hotá yián. Hotá buijjó né? Te ehóno dekí de, Nappurattu no hottú uggúa Moge hoiyé hotá yián en hoóde. Mog bagi ókkole bola dóri, dóri dóri loi zargói, lunge óite cúru gorí, mani nojuwan óite cúru gorí, maiyafuain, morotfuain, komzur, bura manúic, hátta hámel iya maiyafuain uddúa. Ar Mongdottu dai ere, lorai dóri dai óiye de, endilla manúic uddúa, de asé, dóri dóri ere Mog bagi ókkole, hátiyar dórai dibolla tong gorér, dóri loi zaiyóre de asé, tara Mog bagi golat. En hoiyóre RFA mediattú hoódde. Tóile buzá zadde Mog ókkol ó ei Mog bagir de asé hélaf táit fare. Buzón né? Zendilla añárar Rohingyattu asé, Rohingyattu no dehón no zade, Hókkor jamaator hélaf hodún neeli giyói. Zendilla ki de asé, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre juddo jihad gorér. Buzón né? Ar hodún de asé yiánor hélaf nizor koumor bútore no dehón né. Tóile endilla dehá zadde eçé Mogottu yó endilla asé zodi. Te iín buzá zadde hár koumottu endilla asé, táibo yó. Te hás gorí Rohingya koumore hoitam, hon, mane hoódde mor báiye. Iín bout dhoilla ektelaf ókkol nizor koumor bútore óibo, oinno koumor hotá añí no hoóir. Buzón né? Iínore fúni yó no faribá, iínore to han di yó no faribá, iínore to diyan di no faribá, iínore to diyan dile motto tuáñr zehen lori zaibo goi. Tuñí ziyán goittó zor, añí ziyán goittó zar, yián gorí no faijjum. Ei hoiya hotá ebo hélaf goríya, hélaf gorat táibo, lekin goríyattu gorat táa foribó. Allar modot loi, mor báiye buijjó né? Yián maze Allah kamiyab dibo de. Bout dhoilla hotá hoibo, bout dhoilla ham goríbo. Lekin uciyar táa foribó. Tuáñr bái, tuáñr ducmone hono, ducmone hono tuáñre mari dibolla sar né, yiánottú basa foribó. Sarimike kéyal raká foribó. Uciyar sáte ham gora foribó. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre mor báiye buijjó né? Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore nizor hókkor uore, nizor hókkolla buli, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, nizor Arkanor zominolla, nizor Rohingya koumor azadilla kucíc goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.